tak litung Bodilar polling station lo lake Socheng constituency angkang lo sila dak litung kihai pon tam mesen lo sila bangso ke mesen ajok isi ning ke ceparong lapen Bodilar angkang lo polling station lo tame APSLC asongja pi etumdo cepaduk nai etumdo alang litung pen ining ke ceparong oson lo mana isi sukses lo ladak Bodilar polling station lason dak taksi Socheng ke constituency pen masih itu japahai det lo asi isi angdeng kicun angdeng musin itu hokpon lo lason dak taksi ladak tamen itu pini nang cetong dun lo lasi pini mesen pen ladak labangso amai tamen itu cetan ponong lo dak Socheng constituency president dolo Bida Singh Peron ben Senglok assistant secretary itu tinison timbung akihai ben Senglok lapen kedu ko ladak wrong asar tuman dadak do sila bangso aninga ceprong amai long nilitum buthat lang sol isin nga jetong lo central committee ben dalitum long antong impi spokesman lang litang jetong dun lo asi ansu se ngon ke wangji lang tame nitum mesen pen APSLC pan kapahai pan si nitum pini chethan pon lo lapen Socheng constituency ke lake non ke wangji lang tame hai pon vekji bosin nitum ning ke pon bill court UCC lake Congress tum sia bill ke introduce lake ningkan 35 years baga prang pen lo ka introduce Congress itu lapen abil ka pasi punon ke chon ker bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim gang tum athema RSS atum akemang ke India ke Hindu Rashtra det sika pinchong ji la RSS tum akemang ajok BJP atum kroidun nang ko BJP anung karjab dun ke lake RSS tum karjab dun matidi asila karjab dun ajok si RSS tum 100 years mission 2025 lon tangte RSS atum 100 years a years mission latum kepleng lo 100 years kepleng lo formation of the RSS organization lasila so 100 years a mission bangke haro siang bong bangke Hindu Rashtra pinchong unbek nang po besal tum mang sita ke damtang MP election bangke isia failure lo 400 par bu bangke only 250 wet long shot 250 wet long shot ajok BJP itu majority ka wedal la si UCC bangke na anda papas ne det sita la song bong pen Kapreka state Gujarat pen cenglo Kapreka state ke bang UCC state pen semar si bang klembom la si Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang ni nijer lo la si UCC amat ke nanglu dun det lo athema ke itu 6 schedule area 6 schedule lo ngomang ke la central ek puno state ek puno direct ke nanglu dun e porsi la CAA ta itu block on check lo UCC the non block check lo sita ka cheplang tu bangke state government cabinet lo bang papas to that the Assam Healing and Evil Practices Act Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas lo in fact governor ta bang SN pidum chuet lo governor ta bang chedon nun edlo omantu pen lo 15 March 2024 pen mangke chedon nun edlo lasi lake UCC alarsi ladake campaign pansi bang papas det sila so ron bangke nitum chedon dunde APSLC pen bangke ke damtang ningkan ke thom name nitum oppose bom lo lape non ke bangji lang name niltum yong si MLA MP council yong si ingi lo tangte niltum ke tok pen government aja kong pen itum oppose vek ko lake pache withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang bosin itum tu bom put Socheng constituency long Bodilar PS long jasmet ke damtang MP election hot labang so PS pen kacipahay pon tekot labang so ningarong pen tinidak Bodilar PS arat pen an ombet tane curat pen nang pula so mai ka dopon pen dak Socheng constituency mai pen ke cenglo ratun bang ke cenglo kadang dak PS mai ku chun bang ka dong we lemang putuk pen cetong long do si ningarong lo dak amang cetong long ke asi mohet ni tum mai long cetan pon ke la hello APSLC asong atum ke claim ke dam hala bang so ka cepat du ammo ci tek pon long bom do la pen ap hai nang bat pon bom do la pen la ke bat ti ke bang ke la ke hai jiang tek lo la si kar biang long rat dera pansta me chuning ri ke la hello ining ki biji alam ethenap ta da ka belang ha suri hinira kresir ke baning kan pen celang dam lu pulo tang te aning kan wang si no apai nang ke bat la pen pining aning kanan bang ke dak Komosti sirke ba bangke ditum cepahay ponlong lo lapen hala un ide radim sta me ake ong pen kali kondarni harop pen kondarni suri si pen si kyu ni la som si yang deng kyu ni chot lo la si ni ditum ninge theklong bangke non
lat kon na na di ma ki uni chot hadak ni tum put hot chiu ni dam tulong lo la pe hadak na phai ke bada che thek long lo la si non mat jong si charju pulotang te ni tum homosti grep ho so se ademan bang ke hajia ang thek bang ke thek long at lo si non la so dak ni tum mong apor do la si non lan so se adim ke chi phai thuji phan bang ni tum ang thek bang ke non paklang pon chu ko la si karbiang long arara phan ni tum hin pen tame kachuru kang tung la hello ko an ni la song bong ko an ni ki duk ki sung ke chak nang tame chak det lo arvi ani char sirap pet lo la si non ke athi ke chelong ko por ke jer su vet lo chong hong chi paning ding bot i pen la non ang rup un et pen non ara e chak vet lo pola chong hong chi paning ding bot ina mu ang deng un det pen ile tum reng dok reng ni ile tum dolong vegji la so ning the pen ile tum e pe sia song nong do thip lo nang pusi ele rar phan chuning ri lo la pen hala la bang so song nong nang achara dun delang abang pula pen abang ki tum han non mat ning ki oi polam mang kaling sita phere mi po ba athima la bang so song ban ja kong pipi pulotang te non pinia ni karbiang long alu che thek long lo yo hanang ke ching ma tani tum ninje bom lo jong si ili tum che pang tang ti dak he yang bong ni tum jong si che pang tang ti pulotang te mo ani si karbia tu ma si da karbiang long alu ma sa reng soji pu ni tum ha song nang ke cheng be ninje lo pini ke le tum han no pak penang thu ak kunat ni phan ke a phu theng ak e hem cha tai long ma dak phelang pi long ma dak jeng kha long ma la solam ko mani ma thaun ma ko ma si ke chok ma ko ma si chok chi ma po lam mang kan lang ke cheng si ma thanang mang ko som sin nang ke theng hai ma po ba ni tu ma thanang la chok che det pu sa ching wai nang ing sai nei po lam silang tu ma thanai jo si ko bi ni chok che chot du khok po sita tan nona bang ke chok che ga phia lam lo nona bang ke preng ke che hang dun pu preng ke che hang dun ate ron sang ho phan ta pi ni bang ke no pak pen a fu long chor hai la karbiang long arlo pulutang de karbiang long penang tan kopi si itu mana dulu la sila so akisung pen ka chepe jok je phan ke apor ke du ilu apor sini liphiri mi pujipu la si episode sia song long nang cara dun de lang atum sistem me mat ha par sik pen la bang so song phan batai si ka por pi sinang ho batai isian ke kacari aja kong pi sinang